Vonir Íslendinga voru svo sannarlega komnar ja ansi hátt upp og þegar í stöðunni 1-0 og manni fleiri þá var takmarki ansi nálægt. Jú, auðvitað. Ég held að svona heildina litið því miður þá höfum við bara ekki náð að spila nógu vel í kvöld. Við kannski vorum aðeins og rægir framan af að taka boltan niður og spila á milli okkar. Við svona mikið að háum boltum fram sem við náum ekki að vinna og ekki annan boltan heldur. Þannig að þetta svona spilaðist ekki alveg nógu vel. Allavega ekki eins og við höfum ætlað okkur. Svo náttúrulega kemur þetta rauða spjald og við reynum að halda róa okkar fram að hálfleik sem að tekst en þetta séu augljóst að annað markið drepur okkar svolítið. Róttök? Já, það var róttök því að svo lengi sem að staðan 1-0 þá vitum við að fram á 93-94 mínútu þá verður þetta alltaf möguleik. En svo lengi sem við þurfum að skora 2 þá líka með við hvernig leikur þróast, við bara náðum ekki að brjóta þá bak og það svona má kannski ætla að því miður þá hafi fyrir leikurinn tekið aðeins og mikla orku úr liðinu. Ég held að spila 45 mínútur eða 40 mínútur hvað sem var í fyrir leiknum manni færri hefur bara tekið sinn toll því miður. Og hvernig eru tilfinningarnar svona stutt eftir leik? Já, menn, getur rétt ímyndað að það, ég held að það sem ekki sé mikið og náttúrulega menn farnir að leifa sér að dreyma og kannski öllu landsmönnum búin að leifa sér það eins. Ég held kannski eftir svekkelsi þá ættum við bara að taka okkur saman og reyna að halda upp á það sem við gerðum í þessu riðli, reyna að halda upp á það, þeim áfanga sem við höfum náð. Og vonandi getum við mynt okkur á það að við erum nú búin að gleðja fólki aðeins og komið smá spennu í kringum landsliði aftur. Þá held ég að þó að svekkelsi sitja alltaf efst þá er alltaf að minna sér það. Eiður Smári, þú hefur glatt Íslendinga í mörg ár núna, hófst þinn feril við landsliðinu 1996, ert markahæstur í landsliðinu. Hvernig er framhaldi á þínum landsliðsferli? Ég er annars ég hræddur að þetta verður mjög síðasti vatnslefur. Takk fyrir allt að þér smáni.